Mi ta studiando e leinan pa basta tempu riba mi mes. Ja, hopelijk mi ta bai studia lei. I ja, mi ta kere ku toch e un movimento positivo i mi ta kere, ja, mi mensahe pa personanan efo ku por ta, ja, nan tambe ta den un limbo ku Dimas, bo tin ku perseverá. Pasobra hopi biaha bo tin ku analisá tambe kon nan ta traha i si nan no ta hasi algo, bo tin ku haña un manera pa haña nan. Minister di Hustisia a yega di deklará riba esaki i e tin hopi rason ku tin biaha Dimas ta nenga permiso a base di outomatismo, formalismo. Dus por ta falta un kos chikitu ku nan por a djis yama bo, pero nan no ta hasi esei. I esei mi ta haña unda Dimas por mehorá masha hopi mes. Ademas di e transparensia, bo sa, bo no sa nunka kiko ta pasando den Dimas. Ami, por ehèmpel, den henter e historia aki, mi un par di luna pasá, mi tabata bezig ku un di e huristanan di Dimas, mi ta bai laga e nòmber afó, pero un di e huristanan a prometé mi, si, nos ta bai herzien e desishon promé ku e bai pa naturalisá. Promé ku nan tin ku bai duna konseho pa Hulanda. I esei no a pasa. Despues m'a bai follow up kiko ta pasando i di repente e otro hurista ta bisa mi, ah no, tuma m'a entregá algu serka nan pa nan handle af e herziening i nan a bisa no, tum'é bèk pasobra nos no ta bai hasi e kaso ta será. M'a bisa, pero un hende den Dimas ta bisando mi un kos i otro ta bisa mi otro kos. En esei ta un problema hopi grandi. Dimas tin te 26 di ougùstùs pa 8:30 di mainta pa entregá e deklarashon unda nan ta deklará ku e buraku den mi estadia ta por wòrdu konsiderá tapá òf nulo. E ora ku mi tin toelating den e periodo ei. E úniko kos ku mi no sa ta si Hulanda ta bai tuma esei. Sobra ya kaba mi por mira ku Hulanda den si nan no wak e vergunning mes, e papel mes di e permiso ei, nan no lo bai move riba dje. Mi ta wardando un kontesta ofisial di IND, pero nan a yega bisa mi esaki den pasado pa otro preguntanan ku mi a hasi serka nan. Ke men nos tin ku bai wak si loke Dimas ta bai deliver ta eigenlijk válido pa IND, pa Hulanda, pa mi por naturalisá. I esei hues tambe a bisa ku e ta neem aan, e ta asumí ku loke Dimas ta bai duna ta bai ta válido pa IND. I si e no ta válido pa IND, e ora mi ta bai sigui bringa pa nan duna mi e permiso mes. Pasobra nan no por, i esaki hues tambe a bisa, nan no por reken af riba ami un problema tékniko ku nan tin den nan sistema di NAVAS anterior, pasobra awor ku nan a kambia pa CIRSA, di sistema digital, nan no por reken af riba ami, anto pa ami sufri konsekuensia di no por naturalisá, pa mi no por haña mi studie financiering ku tur esei, djis pasobra nan sistema no por traha òf nan no por bai den dje.